Фӏэхъус гуапэкӏэ зыфхузогъазэ къыдэплъ къыдэдаӏуэ дэтхэнэ зыми. Пшынэ ӏэпэр лъалъэу зыфӏэтща нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Дауикӏ, псоми зэрытщӏэщи, ижь-ижьыж лъандэрэ къыддогъуэгурыкӏуэ лъэпкъ ӏущыгъэкӏэ псыхьа псалъэжьхэр, ди нобэрей гъащӏэм хэт сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми ехьэлӏауэ. Ахэращ ди нобэрей нэтынри нобэ зыхуэгъэпсауэ щытыныр. Фэ зыхэфхынущ таурыхъ зиӏэ псалъэжьхэр, фӏыуэ флъагъу макъамэхэм федэӏуэнущ. ӏуэрыӏуатэм куэду хыдолъагъуэ таурыхъ зиӏэ псалъэжьхэр, ахэр гъэнщӏащ гушыӏэкӏэ. Апхуэдэщ Сэ сыщыӏэжкъым жыхуиӏэр. Агънокъуэр хьэщӏапӏэ къикӏыжу мэжалӏэрти, щышхэн мурад иӏэу гуащэжь гуэрым деж дыхьащ. Агънокъуэ джэгуакӏуэр зэрыарар гуащэжьым имыщӏэу шху гуащӏэ дыдэрэ мэрэмысэ щӏыӏэрэ и нысэм къытригъэгъэувэри, езыри къеупщӏащ. Хэтхэ уащыщ, тӏасэ, жиӏэри. Агънокъуэм зыщыщыр жриӏащ. Ана, уэ узмыцӏыху щхьэкӏэ фи лъэпкъыр фӏы дыдэу соцӏыху. Зэш дапщэ фыхъурэ, тӏасэ, жери къеупщӏащ аргуэру. Зэшищ дыхъут, ди анэ, ауэ абыхэм сэ сахыумыбжэж, нобэ щыщӏэдзауэ сэ сыщыӏэжкъым. Жиӏащ Агънокъуэм нэщхъей дыдэу. Сыт къэхъуар, си щӏалэ? жиӏэу гуащэжьыр щыщӏэупщӏэм, Уэлэхьи, сэ уэ мы уи шху гуащӏэм сыкъемылыну, щыжиӏэм, зэрыджэгуакӏуэр къицӏыхури, и нысэхэр пщэфӏэну гуащэжьым унафэ яхуищӏащ. Къэзанокъуэ Жэбагъы ялъагъуну, ечэнджэщыну, акъыл къыпахыну щӏыпӏэ жыжьэ къикӏауэ пщитӏ къэкӏуат. Жэбагъы и унэр къагъуэту езым щыщӏэупщӏэм, фызым и гъусэу бжьын епщӏэри хадэм хэсщ, къыжраӏащ. Уэлэхьи, зи фызым бжьын дэзыпщӏэу хадэм хэсым сэ акъыл къыпысхынщ жысӏэу семыпсэлъэн, жиӏэри, зым дигъэзыкӏыжащ. Уэлэхьи, сэ абы нэс къикӏауэ сыту щытми сымылъагъуу сымыкӏуэжын, жиӏэри адрейр еблэгъащ. Хьэщӏэ уиӏэщ, Жэбагъы щыжраӏэм, хадэм къикӏыжри Жэбагъы хьэщӏэм деж кӏуащ. Хьэщӏэм и гъусэм зэригъэзэжар Жэбагъым къыжриӏащ. Атӏэ, псоми чэзу яӏэщ, жиӏащ. Сэри си сабиигъуэм чышым сытесу си ныбжьэгъу цӏыкӏухэм сахэтащ. Балигъ сыхъури шушэсым сахэту си ӏыхьэ ядэсщӏащ. Пхъэӏэщэкӏыр сӏыгъыу сыващ, гъубжэ сӏыгъыу сыхащ, шэмэдж сӏыгъыу мэкъу сеуащ. Жьы сыщыхъум слъэкӏыжыртэкъыми, фызым бжьын дызопщӏэ. ӏуэху цӏыкӏу щыӏэкъым, лӏы цӏыкӏу мыхъумэ, жиӏащ Къэзанокъуэм. Махуэ гуэрым Хъуэжэ пщӏантӏэм дэту шу блэкӏыу илъэгъуащ. Сэлам къыщрихым мыдрейми хабзэм зригъэхьри жриӏащ. Еблагъэ, хьэщӏэ, зодгъэгъэпсэхунщ, жиӏэри. Шур пэжым ухуеймэ, жыжьэ къикӏт, ешат, къуажэм хэгъэрей щиӏэтэкъыми, къеблагъэ къыщыжраӏэм гуфӏэри къыдыхьащ. Зыкъригъэлъэтэхри зиплъыхьа щхьэкӏэ пщӏантӏэм шыфӏэдзапӏэ щилъэгъуакъым. Мы шыр дэнэ фӏэздзэн, жиӏэри хьэщӏэр къеупщӏащ Хъуэжэ. Адыгэ хабзэм зригъэхьу къеблагъэ жиӏа щхьэкӏэ, Хъуэжэ тхьэмыщкӏэ ӏейуэ псэурти щӏегъуэжащ. Къыфӏэдзэ си бзэгум, жиӏащ Хъуэжэ. Шум къыгурыӏуэри шэсри дэкӏыжащ. Умыщхьэхыу сыту упсэлъэфрэ? Пащтыхь гуэрым унафэ ищӏат къэралым щхьэхынэу исым хэплъыхьу я нэхъ щхьэхынэ дыдэу тӏу къыхуашэну. Пащтыхьым жиӏар унафэти, щхьэхынэу къэралым исым хэплъыхьри нэхъ щхьэхынэ дыдэу тӏу къыхуашащ. Пащтыхьыр къыщӏэкӏри еплъащ, унафэ ищӏри, гум кърыригъэхри унэ нэщӏым щӏригъэлъхьащ, ящӏэм кӏэлъыплъыну. Я нэхъ щхьэхынэр къихутэну. Жэщ куэдрэ махуэ куэдкӏэ плъакӏуэр якӏэлъыплъащ, арщхьэкӏэ щхьэхынитӏри щылът замыгъэхъейуэ. Итӏанэ пащтыхьым унафэ ищӏащ ахэр зыщӏэлъ унэм мафӏэ щӏадзэну. Мафӏэр кӏуэурэ зым деж нэсри, и лым еӏэ щыхъум, Си гугъэмкӏэ мафӏэ къытщӏадзащ, жиӏащ зимыгъэхъейуэ здэщылъым. Адрей щхьэхынэр къэпсалъэри, Ей, умыщхьэхыу сыту упсэлъэфрэ? жиӏащ. Пащтыхьым къыгурыӏуащ хэт нэхъ щхьэхынэми. шэр мыгъуэкӏэ ушх, си пӏастэр къыхэзгъэшхыкӏыж. Хъуэжэрэ Индрисрэ зэдзейуэ мэкъу зэдеуэрт. И кӏэм зыщыӏижри, щхьэхуэ-щхьэхуэу шхэуэ, зэмыпсэлъэжу я щӏыб зыхуагъэзащ. Тӏуми я гъуэмылэр къаӏэщӏэмэщӏат. Хъуэжэ пӏастэ тӏэкӏу фӏэкӏа къыздихьатэкъым. Индрис зы шэ кхъуэщын къыхуэнэжати, къытехьэжыху и закъуэ а шэм щыщ ирифырт. Иужькӏэ Хъуэжэ хуэмышэчыжыххэ щыхъум, япэ зыкъригъэщри пщыӏэм къытехьэжащ. Псынщӏэу и пӏастэ тӏэкӏур къищтэри, Индрис и шэм хипӏытӏэри ишхыу щӏидзащ. Индрис къэсыжри ар щилъагъум къэгубжьащ. Уи ажэ си бжыхь къыумыпх, уи пӏастэми сыхуейкъым, узишхэгъунуи сыпхуейкъым, жиӏэу шэр къыщытрихыжым, Уи шэр мыгъуэкӏэ ушх, си пӏастэр къыхэзгъэшхыкӏыж, жиӏэри Хъуэжэ шэм кӏэлъыпхъуащ. Аращ къызытекӏар уи шэр мыгъуэкӏэ ушх, си пӏастэр къыхэзгъэшхыкӏыж жыхуиӏэр. нобэрей нэтыным зыщывгъэпсэхуамэ, нэжэгужэ фыкъищӏамэ си гуапэщ. Узыншэу фыщыт, фӏыкӏэ дызэхузэ.